Сәлем, достар. Каникулдардан икенче айыла үтеп бара түгелме? Ял итеп өлгөрәһегезме? Біз календарь битәрен артабан асабыз. Киләһе 5 минутта безнең менән булыгыз. Тапшыруда без төрле елдарда бұл көндә ниндәй вакыйгалар булганын искә төшерәбез. Тагы ла ошо көндә үткәрелә торган байрамнарны барлап сыгабыз. Һәр көн үзенчә мавыктыргыч һәм кызык. Календарь битләрен бергәләп асаяк. Июль йәйдең үзәге. Айҙарҙың да иң гүзәле дидәр халыҡтар. Бұл айдың һәр көне үҙенсәлекле. 1 июль бөтә ил буйынса хәрби хәрәкәттәр ветерандары көне. Бертәмлек көне булып торган был датаны Афганстанда, Чечен Республикаһында хеҙмәт итүселәр һәм башҡа республикаларда хәрби бәрелештәрҙә ҡатнашыусылар билдәләп үтә. 2 июль халыҡара спорт журналистары көне. Байрамды билдәләү көне лә осраҡлы түгел. Тап 2 июль көндө 1924 елда Халыҡ-ара спорт матбуғаты ассоциацияһы барлыҡҡа килә. Башҡортостандың спорт тормошында төп иғтибар Салауат Юлаев хоккей клубына һәм Өфө футболсыларына йүнәлтелгән. Артабан атлайбыҙ. 3 июль Рәсәйҙә юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге дәүләт инспекцияһы хеҙмәткәрҙәре көне. Ә һеҙ юл ҡағиҙәләрен яҡшы беләһегеҙме? Яяу йөрөүселәргә лә, водителдәргә лә ҡағиҙәләрҙе яҡшы белергә кәрәк. Каникулдар ваҡытында ла уларҙы иҫтә тотоғоҙ. Июль айында тағы ла ниндәй ваҡиғалар булды икән? Тарих биттәренә күҙ йүгертәйек. 1751 йылда донъялағы иң беренсе энциклопедия тәүге томы донъя күргән. Иң боронғо белешмәлектәр беҙҙең араға тиклем 2000 йыл элек боронғо Мысыр һәм Ҡытайҙа барлыға килһә лә, был энциклопедия замансаға күпкә яҡын булған. Ул Францияла баҫтырылып сығарыла. 10 йыл элек Казан ҡалаһында бөтә донъя универсиадаға асыла. Казан арена стадионында был көндә 45 мең кеше йыйылған. 158 йыл элек Льюис Кәрроудың «Алиса мөғжизәләр илендә» китабы донъя күрә. Июльдең 1-нче яртыһы байрамдарға ла бик бай булып сыҡты. Мәсәлән, 7 июль Рәсәйҙә ғаилә, мөхәббәт һәм тоғролоҡ көнө. Был байрамды Рәсәйдә 2007 йылдан башлап билдәләйҙәр. Был йыл ғаилә йылы тип иғлан ителгәйне. Ғаилә байрамының мөхәббәт һәм тоғролоҡ өсөн иҫтәлекле медалы ла бар. Уны был көндә тапшыралар. Уның символы аҡ сәскә. Элек-электән был сәскә мөхәббәт билдәһе булып иҫәпләнә. Ғаиләгеҙ имен торһон, бәхетегеҙ ташлап китмәһен. 11 июль бөтә донъя ерҙә йәшәүсе халыҡтар көнө. 14 июль балыҡсылар көнө. Июльдең тәүге йәкшәмбеһе диңгеҙ һәм йылға флоты көнө. Айдың 2-нче йәкшәмбеһе Рәсәй почтаһы көнө. Дуҫтар, беләһегеҙме? Борон июльде 3 өлөшкә белгәндәр. 1-нән 5-нә тиклем йәйҙең башы, 6-һынан 26-һына тиклем йәй уртаһы, 27-һенән 31-нә тиклем йәйҙең аҙағы. Ҡалай ҡыҫҡа ҡына булған йәй. Ярай беҙҙең каникулдар 3 ай. Һәр көн үҙенсә ҡыҙыҡлы һәм мауыҡтырғыс. Календарь биттәрен бергәләп асайыҡ. Осрашҡанға тиклем!